sí síos le daoine ón ar neagraíocht féin, duine ná bertile, le phlé anamh lena chéile, ar bonús oscailte, faoi na féidir ar phríomh le seo. An aibrach sé, ce a constaí bheith cháin, ce a bontáistí, ce a mí bontáistí agus péile deile. Agus Jimmy eber ón Cruinniú sin, agus chum mis eis ag neagraíocht féin, agus lár mé le duine nó bertan bhuiin, agus chu mé leúil an chahirirlach go rá le héit ar tú. Agus tuaiste go heachtain, bhí an clé a bhí gente idir trúr agin, a dhéanana go hoscailte ar na meán, agus bhí cuire agin teachtain eis tuaiste a achar geabhar. Agus in anad sí síos lena chéile, dír mehel Phoiblí na Gaeltachta, trína speisialta leis an aire, rud a thug sé dóibh, Cruinniú go meach bise agus chahirirlach an Údaráis láthir, agus tharlann Cruinniú sin ar an níomhlaidéal go bhína nolah I mai leat líam. Agus bhí chahirirlach agus phríomh agus berteile ó mehel Phoiblí na Gaeltachta láthir. Agus sé rud a dúirt an teire ná, gur bhhailis go darlach chomhtháthú idir an dá eagraíocht thárán. Agus faoin am a thugadh dead tréimhse chlár líder, luam é seo gáil. Gur bhhailis gur eagraíocht amháin a bheith a féimúir sa Gaeltachta, one-stop shop, a thógadh san áireamh na seirbhísí léir a heastíí ná Phoiblí na Gaeltachta. Agus ó Cruinniú is trúla mar lá. In anad sí síos lena chéile timpeall an bhór agus rudaí idir ómach. Bhfuil mehel Phoiblí na Gaeltachta imithe ar fud na bhud ag na meán agus a scapadh documentí atá imthúirimse míchrainn agus a chugan daoine a chuireann daoine ar éadróir. Is bhaim trí rud ar áfrí sin. Chlár líder tá rialach ar le orpach bailis. Marthaigh chlár líder go dtí 2003 tá sé sin ráite go taimhí a radio na Gaeltachta níos an cébéadúir a gadan na Gaeltachta. Agus caithí chlár líder a bheith rite faoi rialach áirithe bhain go critéir na hórpa. So if you want amach se le cómasca le Údarás na Gaeltachta, chaach ahrú an bhonúsa go bheith ar an Údarás féin in níorúntó sin. Níor MFG ach ar Údarás na Gaeltachta féin. Dámach sé sin natá. Agus leanning an táir sin a raibh go dtí 2013, tá 10 MFG in dhisin. Muoinú áil ar tá 2,000 eile suas go dtí 2013. Tá 10 an, ní leon cinnteach. Tá sé sin socrtha, tá conra an, ní bhrisfar an conra sin. An dára chuid mhór a bhaine le MFG, agus bhain se le MFG I gentar áirithe, ní ar fud go léir, mar I go na mála mar tháinig, ní rá LD SIP, an chlár LD SIP seo ar eastalíonn ar riordan na daoine a bhí gceist agus is trúlam ná an thosalam gur an gach aonanna a bhí an seo níos luaithe timpeall teomra. Tuige míad na don imní atá ar bhaine, faoi aon seirbhísí atá ar fiúlach go fiúlach, nó atá gá bháilach go fiúlach. Tuigeann se gá sin. Tá chlár LD SIP rite ar bhean chunar go comá. Baile nó chuid is mód na seirbhísí atá gceist bhfuil imní orthu ag dhaoine fuair le chlár LD SIP. Tuige míad é sin. Mar an sibh sin tá conra sin an bhí deireadh na bliana seo. Ná an chéad ábhar machtas gur Baile Mhúirne, ní léon cinnteach dán, chum a cead faoin Údarás. Ní léon cinnteach dán go mé an buiséad sin ar fáil in 2010. Agus má bhíonn tá mise céad faoin géad cinnte. Teo go mé eis an seo le dul mar bhlúna os mór ggóil, má tá mé líceart an seo. Go mé leidú substantiúil ar an buiséad sin I gá eisnéis 2010. Tá sé réasúnta cinnte go bhfuil sé ar cheantar an páracha ag nearfar an teirigh agus a leidófar an teirigh. So bé cinithe le déanamh MFG péisceile faoi LD SIP agus an iirdan go léir atá ag clé leis na seirbhísí agus seirbhísí atá tharbh tábhachta. Ná a gceantar chun amara, ní rá MFG a clé le LD SIP a tharbh. Sé an cóladh cumas teornta, cóladh páirtnéireach a bhí clé. Agus tá feidhmeannach sin níl an dá chóladh tacaí le chéadh se fós agus feidh MFG é sin. Ní málam an bailach atá sé seo fá láh seo, is trúlam nach bhfuil MFG idir bhór agus feidhmeannach is sí síos linne
Agus á phlé seo tuimhiste de Gheomraí le chéile, seachas a dhéanamh tríd an am. Agus thar aon rud eile, gailann se orm, go bhfuil se ar bheith á dhéanamh ar bhealach atá mascach den Údarás. Tá dacimidí feici ag tá cá scape le cúpla seachtain na nuas in MFG, agus tá daoine ar bhór MFG ag léachar agus rá, go bhfuil siad náí ag cuid an rud atá siú. Agus ní bhhainn se sin inniu, tá ómás agam den na daoine hanig go bhfuil reachtas na hisisme, tá ómás agam den na daoine hanig leachan seo le na buinte dhéanam níos luúthe. Sin bailach de síochananta den dhéanamh, tá míad an lántásta leir le dunar bin. A tá dúlagus ar MFG ag an level is airde, sí síiste, ar chúis an simplí. Sean taire an taire. Sean taire tá freigrach as policy. Tá an taire ag ar policy a athrú. Ní réon tréimh se ama lepi sísta, ba tá an taire ag ar policy a athrú. Tá de ceartaigh ar ceann an rialtas ag ar go níonfuí sé. Agus tá dúlagus ar rinne, nuair a íarn an taire, gur fí athrú policy bhain, sí síos agus gáir a dhéanamh. Ibrúmach, Éidir bailach is stáir is féidir a chuir bhaim, agus an telebíse chuineáil slán. Agus mátá éon bacana nó constaí nó eile a bhaint leis, inseach chun éire. Nach féidir éon a bheith meach seo nó a meach siú. Agus mar sin, tá mi sé súil ben céad rud eile hálaid go háan luúan ná, go bheice muid onadíthe síntearacha, phríomh, agus onadí bór MFG, timpla bór a chaintlín, seachas a láirlín, phríomh na Gaeltachta. Agus a chaintar, agus chun sé seachar, nuair atá chaint seo faoi gradíocht fostanna. Agus a lehéidir sin. Agus má bhí feib agus ní mé mu níos mó me se tagartáú, le an rinneamh tagart ar le don chorfman atá buníhann seo. Má bhí feib ag MFG leis sin nuair a bhí an próiseas ar siú le fead bliain an rih ré. Ní a gíg ná mí as éanana an uair sin. Sé má hiiscint an scéal ná gur onadíthe ó 7 go chaistí pobail sa cheantar seo, páirteach chun sa próiseas i leanra ar fead bliain an níos mó, sular buníomh an chorfman sin. Ní rú ar bíthe bíán. Bhí sé bra oscailte, agus an cospóir bhain leis chur le cuasaí forbar a pobl sa gceantar. Ní dúbla ar aonana. Níor chola mi sé aonana rá go dtíanacht in éanaid, ag éon cruinniú in éanaid, gur a dúblail idir Údarás na Gaeltachta agus Meitheal Búscaí. Níor chola mé rá in éanaid. Agus má tá an dúblail sin an, ní sinne tá gárá. I samíúr a dúirt mis go Phoiblí gur a dúbla láirithe idir tar líder agus Údarás na Gaeltachta. Ar tá deonta sír fearlach de cuasaí tréála, de bhanóthaí beaga, I réimsí éagsúla, agus tá againn comán. Agus dír mé trí thuaire rinne bliana se chaite, go sí muid leis sin a hapan. Sa gcuí go meachmuid ag obair ar a bhort céine, ar a bhungas céine, có fad agus is féidir sin íon. Tá míad na bra oscaite. Tá míad ar fáil ámar bit. Agus tá cuide oscailte tucaí ag an éire, go bheith an forbar na Gaeltachta, sí bhí chaithír an rinne, leis an rud seo phléamach agus teacht ar réiteach a áchas sirigiste an scothar fáil de phobal na Gaeltachta ar gcónaí, agus phlé dhéanamh faoi cuasaí fórna agus foscailte agus eile. Tá cuid amháin de rud atá socraí agus stoppa mé sin mar ócáid eile le tarmaníir sin bhfuilm deise agan ag daoine ceistníú. Na scéimeanna sóisialta Tuilleadh. Nuair a dógar ar an na Gaeltachta ar an Phuiblí. Policy nua faoi scéimeanna sóisialta Tuilleadh RSS Sam líon gábhigh lús 3. Tá bhí stiad a heachtain, agus bhí baint nach beag ag daoine áirithe san Údarás tá béile cuasaí forbar le pobl, leis a bhúlra a bhain leis an scéim. Chuir mar Údarás, litir ag an éire, i ggéirí ar cuaram na scéime sin na hort an Údarás a bhfuil. Agus tá bhí stiad a heachtain, rinne sé sin, thug sé cuaram omna na scéimeanna sóisialta Tuilleadh go léir an Údarás. Sé Údarás a legamach an bonus bhí lá, na phríomh bhí lá, agus an bailach a dhéantaí iad eagrais.